Formandu na'in 10 husi Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, turnu 73, termina formasaun iha Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post. Sesta-feira ne'e realiza serimónia entrega sertifikadu ba formandu sira-ne'e, ne'ebé hala'o iha salaun Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, Bebora, Dili. Diretór Timor Post, Jacob Ximenes, sente orgullu tanba formandu sira-ne'e konsege termina sira-nia formasaun ho di'ak no esperiénsia no matenek ne'ebé sira hetan durante formasaun ne'e sai hanesan bukae ida ba sira hodi aplika iha futuru. Aleinde ne'e, nia mós fó agradese ba formadór sira ne'ebé durante ne'e fó ona sira-nia tempu hodi fahe sira-nia matenek ba formandu sira durante ne'e. Kuaze ema barak, maibé agora hela na'in 10 maka bele tama, aproveita oportunidade ne'e, bele hodi remata nia, hela na'in 10. Ha'u fó, da, uluk nanain, ha'u fó parabéns ba imi. Tanba imi matenek, matenek, la'ós matenek tanba imi hetan matenek ne'e, mas imi matenek uza oportunidade ne'e, imi bele preenxe to'o remata. Ida-ne'e maka imi-nia matenek, i ha'u hanoin to'o remata ne'e, imi bele hetan mós sertifikadu. Ne'ebé imi bele uza ba imi-nia moris ba futuru. Imi sei joven, ha'u hanoin, oportunidade barak. Imi bele ba jornalista, imi bele ba média sosiál imprime, ou média sosiál dijitál, barak, oportunidade barak. Imi bele hakerek livru, buat hotu-hotu. Ne'e ninia baze mak jornalista hakerek. Ne'e, ita bele dehan de'it karik, ita-nia Bíblia Sagrada, Al-Quran, ne'e mós baze jornalista. Ne'e, ema hakerek signifika ema jornalista, ema hakerek hatene. Ne'e, imi hetan oportunidade ke luar biasa. Ne'ebé imi tenke orgullu ho saida mak imi hetan, imi la to'o de'it ne'e, maibé imi iha sosiedade ne'ebá, imi habelar tan, buka tan matenek, matenek la hotu de'it ne'e, matenek sempre mak buka, buka, buka nafatin. Ami katuas sofrer mós sei buka matenek nafatin, apalagi imi foin-sa'e, ne'e ka? Ida-ne'e mak ha'u hakarak menu ba formandu sira, uza oportunidade di'ak, buka baze ida-ne'e, dasar ida-ne'e, imi hodi esforsu tan, buka tan nia ligasaun ho jornalista, ne'e ka? I ha'u hatene katak iha parte ida-ne'e, sentru ida-ne'e, rezultadu formandu barak ona, ne'ebé sai husi ne'e espalla iha fatin-fatin, iha ministériu, iha NGO, iha, balu ba, até ba tan be, iha sira balu sai ona ministru, ne'e ka? Ministru, ministra, sekretáriu Estadu, barak ke prodús Timor Post nian. Ne'ebé, agradese, ha'u hanoin imi karik nanti la iha ne'e, imi sei ba iha fatin ne'ebé de'it, imi sei la haluha Timor Post. I iha nia esperiénsia karik ha'u, ami la'o iha atividade ruma, iha fatin ministériu ruma, ka NGO ruma. Bainhira ami hetan ema fó rezultadu husi Timor Post sempre simu ami ho di'ak, konta istória uitoan, bainhira sira sei iha Timor Post. Ne'e katak signifika katak Timor Post la halo aat ba sira, halo di'ak ba sira. Ida-ne'e de'it, i dala ida tan, ha'u fó parabéns ba imi, uza ba matenek saida mak imi hetan ona, halo di'ak no aprende liután. I ikus liu ha'u menu ba señora sira husi xefe suku no husi MOPE nian, bele mós espalla mós informasaun ruma kona-ba ami-nia sentru ne'e ba sosiedade ne'ebé de'it, ba fatin ne'ebé de'it imi iha, katak ba iha ne'ebá iha oportunidade ba joven sira bele aprende di'ak liután kona-ba korrespondente, ka hakerek, i iha ne'ebá baze, iha ne'ebá iha Timor Post iha ne'ebá. Ne'ebé, ida-ne'e mak ha'u hanoin karik, i hodi ita hodi promove joven sira ba futuru, bele sai kualidade no di'ak ba nasaun nian. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hanoin menu, I obrigadu i agradese ba ita hotu ne'ebé ke bele partisipa iha dadeer-saan ne'e. Ho imi-nia tempu, imi-nia tempu tomak, ha'u hato'o obrigadu. Ho ida-ne'e, ha'u taka. Koordenadór Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, Santina de Araújo informa, totál formandu iha turnu 73 ne'e iha inísiu hamutuk na'in 19, maibé na'in sia para iha dalan klaran, enkuantu na'in 10 mak avansa to'o termina. No agradese mós ba kompañia Timor Post no Dili Post, ne'ebé kada tinan sempre simu formandu sira husi sentru formasaun ne'e hodi hala'o estájiu iha sira-nia kompañia. Formandu sira ne'ebé mak partisipa iha formasaun ida-ne'e ho totál 19, maibé iha prosesu nia laran, husi 19 ne'e, na'in sia mak sai iha dalan klaran, balu sai iha períodu primeiru de'it iha teoria, no balu to'o iha prátika, i balu mós sai iha estájiu. Nune'e durante fulan haat ne'e, sentru formasaun só bele fahe de'it sertifikadu ba ema hamutuk 10. Ba agora daudaun, iha sira na'in-ualu de'it mak tuur iha ita-nia oin, mak sei simu sertifikadu, i na'in-rua to'o ohin loron, husi ami hetan informasaun katak ohin sira labele partisipa tanba iha atividade seluk ne'ebé sira labele husik hela. Ho ida-ne'e, iha momentu ida-ne'e, ha'u hakarak agradese ba kompañia Timor Post, kompañia Dili Post, ne'ebé mak tinan-tinan sempre simu ami-nia formandu sira atu bele halo estájiu iha sira-nia kompañia. Ba servisu hamutuk durante ne'e, husi Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, ha'u agradese ba ita-nia kooperasaun ne'ebé mak durante ne'e iha. I ha'u hakarak hameno de'it ba alin sira, durante fulan haat ona imi aprende, husi teoria fulan ida, prátika interna fulan ida, no imi halo estájiu durante fulan rua nia laran. Ho ida-ne'e, saida mak imi aprende, imi tau ba iha prátika, se wainhira imi hili hakarak sai jornalista. Se imi lakohi mós. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.